بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign nou sapit lor فضل السماحة في البيع والشراء, verti de montre enn dimoun, li montre li fasil kan li aste, li vande, kan li pran, li done, kan li fer det, kan li prete, kan li repran, kan li peze, kan li mizire, enn dimoun li montre li fasil, li montre li lenient. Hadith 1375, وعن جابر رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Jabir ibn Abdullah رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى منه بعيرا، ki Leprofet صلى الله عليه وسلم finn aste enn samo avek li. Alor sa, sete kan zot inn retourne depi enn batay, Dhat ir-Riqa'. Alor Rasoul صلى الله عليه وسلم finn aste enn samo avek li. فوزن له, donk finn estim samo la. وزن isi vedir peze, pran so pwa, me normalman se estim so valer. Koumadir, bizin negosie lor so valer, tom dakor lor so valer. Alor valer ki'nn estime, فأرجح, Rasoul صلى الله عليه وسلم finn donn enn tigit ankor. Alor zordi nou pou aprann dan sa de hadith ki nou pou lir la, ki Rasoul صلى الله عليه وسلم tom dakor lor enn valer pou aste, li pey li, li pey enn tigit ankor, pey enn tigit anplis. Sa se de so kote, koumadir, pou montre lazenerozite. E ena sertin riwayat mansione ki Jabir رضي الله عنه, li dir, kan li trouv pe gagn sa tigit anplis la, koumadir, li finn dir, napa priv mwa de sa anplis ki Rasoul صلى الله عليه وسلم pe done la. Se pa kestion larzan la, me, koumadir, se enn barakat anplis ki li pe gagne. Alor, koumadir, li pe kontan pou resevwar sa tigit larzan anplis la ki Rasoul صلى الله عليه وسلم inn done, koumadir, an kado, leker kontan. Prosin hadith e dernie dan nou sapit, donk 1376, وعن أبي صفوان سويد بن قيس رضي الله عنه قال, raporte par enn sahabi ki apel Abu Safwan Suwaid ibn Qais رضي الله عنه, li dir, جلبت أنا ومخرمة العبدي بزا من هجر. Li dir ki mwa, ansam avek enn lot ki apel Makhrama al-Abdi, رضي الله عنه, zot de, koumadir, ti pe fer biznes ansam, nou finn vinn depi Hajar, nou finn amenn depi Hajar. Hajar, se enn landrwa ki trouv pre ouswa dan direksion Bahrein, dan lest de Larabi. Alor, zot inn, kouma nou kone lontan, vwayaze, amenn bann lartik. Alor, bann la, zot inn amenn bann linz. Baz vedir bann linz, bann resanz linz, latwal, bann kiksoz ki bann dimoun porte, bann dimoun mete. فجاءنا النبي صلى الله عليه وسلم. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم finn vinn, Leprofet صلى الله عليه وسلم finn vinn ver nou pou aste kiksoz. فساومنا بسراويل. Alor, li finn dimann nou pri konsernan sarawil, se pliriel de sirwal. Mo krwar dan Ourdou osi nou servi sa mo la. Sarwal. Nou melanze avek kamis. Alor, sarwal avek kamis, se de linz. Sarwal vedir pantalon, kamis vedir semiz. Bon, dan Lenn, li diferan. Ena fwa, bann, nou fer referans a linz ki madam osi mete. Donk, sirwal, an arab, nou apel li sirwal, li pa enn mo ki dorizinn arab. Enn mo ajami sa, li sorti andeor arab. Me kouma nou kone, ena boukou mo ki sorti dan bann lezot langaz, me ki inn servi li dan langaz arab. Alor, so pliriel, se sarawil, donk nou pou tradwir li kom pantalon. Alor, ki kalite pantalon ti ete? Petet li pa ti neseserman fason ki nou mete aster la, me, koumadir, par definision, li pa enn izar. Izar, se sa linz ki mo'nn explik zot plizier fwa, seki bann Indien mete apel lungi, me dan kiltir arab, zot pa apel li lungi, e petet ena enn ti diferans, me se enn linz ki nou mete otour nou lerin, dan parti anba, koumadir, ki ranplas enn pantalon. Alor, li pa enn izar. Izar, li ouver net anba. Alor ki enn sirwal, li ena de ouvertir kot de lipie pase. Donk, nou pou tradwir li kom enn pantalon. Kifer mo pe explik sa, kouma pou nou trouve enn tipe ki bann linz ki Rasoul صلى الله عليه وسلم inn aste. Alor, li ti met izar, kouma nou finn trouve dan plizier bann hadith, me li finn aste osi seki nou apel pantalon pou li mete. Alor, li finn demann pri pantalon la. Alor, sawamana, sawama, li vedir osi negosie pri, marsande. Koumadir vini, montre lintere pou aste, koz pri, e lerla tom dakor lor enn pri pou aste. Alor sa sahabi la, Abu Safwan, radiyallahu anhu, li dir, "Wa indi wazzan, yazinu bil ajr." E kot mwa ti ena enn wazzan. Alor wazzan, li sorti dan lemo wazn, ki vedir peze. Ladan nou gagn mizan, ki vedir balans. Savedir enn dimoun ki so travay ki ete, toultan li res peze mem, li res estim bann zafer. Mo pa konn so ekivalans azordi, parski bann zafer inn telman sanze, lontan ti pe deal an lor, larzan, avek bann lezot currencies ankor. Donk, enn wazzan ki li, li estim bann zafer, sa komersan la, donk, Abu Safwan, li ti ena enn kot li. فقال النبي صلى الله عليه وسلم للوزان, alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "زن وأرجح." Estim so pri, met enn tigit ankor ladan. Kot ou tande azordi sa? Hein, pez li bien la, hein. Pena enn discount ar ou, hein, sa mem pri ou pou fer, mo trouv li ser, ou bizin bes pri la enn tigit. Koumadir, dimoun ki pe aste la, toultan li pe rod pran enn bout dan komersan la so prodwi. E lot kote, komersan la, li, toultan li pe esey trouv bann mwayin pou pran maximum avek sa dimoun la. Mem si dimoun la perdi, pa fer nanye, kouma ena koumsa, anbet bann dimoun finalman. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "أيها التجار أنتم الفجار." O bann komersan, zot bann transgreser. Parski zot, seki azordi nou apel fer marday, fer bann trik, fer bann riz pou gagn larzan dimoun, pou anbet dimoun. Alor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou ki komers pa koumsa sa. Komers, kan inn fer, sa dimoun ki vande la, li sipoze satisfe. Ki mo'nn vann enn lartik, mo'nn gagn kiksoz, mo'nn gagn profi, alhamdulillah. Anmemtan, sa dimoun ki aste la, li sipoze satisfe li osi. Mo'nn aste enn kiksoz, mo'nn pey li enn pri ki mo korek, mo kontan, alhamdulillah. Samem ki nou apel win-win situation, samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou la. Alor ki kan ou get andeor, kan ou get otour ou, sa win-win situation la, bien difisil pou trouve sa. Koumadir, ou bizin fer boukou atansion. Ou bizin fer boukou atansion. Ou bizin fer atansion, biensir, pou pa perdi, pou dimoun pa anbet ou, pou dimoun pa kokin ou. Zanfan depi tipti aprann sa. Kan zot pe aste kiksoz, ouswa kan zot pe fer kik tranzaksion, zot fini gagn sa reflex la, atansion dimoun kokin mwa, parski li telman kouran azordi sa. Atansion dimoun kokin, atansion ena riz ladan. Chek bien bann zafer, verifie bien bann zafer. Alor, bizin fer atansion sa, me bizin fer atansion enn lot zafer. Nou bizin soulign sa osi. Atansion, mwa, mo al kokin dimoun la, mem si mo pa le kokin li. Atansion, mo al fer enn tranzaksion kot finalman dimoun la, li vinn dan dezavantaz. Atansion, mo al gagn kiksoz anplis ki mo pa ti bizin. Enn fwa kan dimoun donn ou larzan, ou kont li, tansion manke. Pa vre? Abe, ou bizin kont li osi, tansion ena anplis. Tansion ena anplis. Si li manke, ok. Demin, ou kapav trouve, get sa, sa dimoun la inn donn mwa tan larzan, mank enn tigit ladan. Pa fer nanye. Ou fini pardonn li. Me selman si ena anplis ladan, ou kone ki sa problem lor ou la, la. Ou pa gagn drwa ena sa kas la lor ou la. Ou bizin kontakte dimoun la, dir li ou ena larzan anplis. Si li dir ou les li, ok. Sinon, ou bizin fer enn demars, retourn li. Sa larzan anplis la, la, sa lartik anplis la, sa gram anplis, sa inite anplis ki ou'nn gagne la, la, li lour sa, li pou pez lour lor balans. Fer atansion avek li. Alor sa osi nou bizin fer atansion. Alor nou retourn lor nou hadith isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "زن وأرجح." Pez li, setadir estim so valer, met enn tigit ladan ankor. Savedir mo pou pey ankor, mo pou pey enn tigit anplis. Sa kado de mo par sa. Savedir li, antan ki aster, li'nn fini satisfe li. Li'nn fini fer konfians sa dimoun ki pe peze la, sa dimoun avek ki li pe aste la, se dayer so sahabi. E li dir, donk, li pe montre ki li satisfe e li pe montre ki li pou donn ankor. Savedir li pou fer lot la, la osi satisfe. Sa se nou leta despri kan nou pou fer biznes. E kan nou pou fer li koumsa, ou trouve ena plis ki onette ladan, ena plis ki onette. Lislam, li dimann nou minimum lonette. Me la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou plis ki lonette la. Li pe montre nou ikram la. Kan enn dimoun fer sa, li pa pou perdi. Kan enn dimoun fer sa, li pa pou vinn mizer. Kan enn dimoun fer, ena, malerezman, nou konpran sa azordi, ki ena dimoun, li dir ou, fran, si mo pa trike la, be mo biznes pa pou bon. Kisannla ki'nn montre ou sa? Si ou pa trike, ou biznes pa pou bon. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li dir, ekout seki Allah dir dan Koran. Avan ki enn dimoun, zot rant dan sa piez, sa move konsep ki, si mo pa pou rant dan loan, lintere, si mo pa pou fer sa travay ki nou kone haram la, si mo pa pou trik enn tigit, be mo biznes pa pou marse, zot tou fer sa, be sa, ou pa pou sirviv si ou pa fer koumsa. Get ki Allah dir. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourat Talaq, "ومن يتق الله", e selwi ki ena taqwa pou Allah. Taqwa pou Allah, savedir boukou zafer, me isi, dan nou kontex, kan li pe fer so biznes, li per Allah. Atansion, enn ti zafer anplis la, mo pou bizin reponn pou sa. Li ena taqwa. Selwi ki fer so kiksoz avek taqwa, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا". Alor, dimoun la dan problem li. Me Allah donn li enn sime sorti. Allah fer enn sime sorti pou li. Kan ou pou met ou accountant la, ou pou met ou kalkilatris la, ou pou met ou kaye kont la, ou pou get sitiasion, ou pou trouve sa taqwa sa. Me si mo pou fer sa, mo biznes pa pou bon. Allah ki dir li, non, si ou fer sa, Allah pou donn ou enn sime sorti. Mem si kalkilatris, accountant, ou bann kalkil pe montre ki pena sime sorti, Allah pou donn ou enn sime sorti. Kot li pou fer sa sime la? Ayat Koran kontigne, "ويرزقه من حيث لا يحتسب". E li pou donn sa dimoun la seki li bizin, so rizk, depi enn plas kot dimoun la limem li pa ti imazine, لا يحتسب. Dimoun la, li pa pou trouve sa sime la. Me selman Allah, li fer tou li. Allah pou fer enn sime sorti kot li pa ti imazine sime la pou ouver. "ومن يتوكل على الله فهو حسبه". E selwi ki plas so konfians dan Allah, Allah mem sifi pou li. Li pa pou bizin kokin. Li pa pou bizin al fer bann kiksoz ki andeor kad. Allah mem, subhanahu wa ta'ala, li sifi pou li. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, donk, plis ki lonette la, plis ki sa, li pe montre nou ikram. Donk, ena boukou bann eleman ki nou kapav souligne ladan. Par exanp, nou pe trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer biznes avek so sahabi. Alor, avan biznes e apre biznes, ena enn relasion la. Sahabi sa. Demin, nou pou fer biznes avek enn frer an Islam, avek enn vwazin, avek enn fami, ouswa avek enn dimoun ki nou trouve toulezour. Donk, avan ki nou fer biznes ar li, nou konn li sa dimoun la. Ena enn relasion ant nou. E kan nou fini fer biznes ar li, nou konn li sa dimoun la. Donk, anmemtan, sa biznes la, nou bizin nouri sa relasion la. Fode pa biznes la, li vinn enn mwayin pou gat sa relasion la kot dimoun la, mem si li pa dir, li pou santi, e li fer enn tranzaksion avek mwa, be, li pa finn bon, mo pa finn satisfe. Non, toulede bizin satisfe. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, nou konpran nou din, nou gagn sa bann bon dispozision la, lonette, ikram, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, li derasinn depi nou leker, li tir depi dan nou leker, dan nou lespri, bann move konsep ki fer ki nou elwagne avek li, me ki li met dan nou bann kiksoz ki fer nou raprose avek li, raprose avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ek so metod. Donk, demin, inshallah, nou pou koumans Kitabul Ilm. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.